Bon bini na otro mensahe di dia. Ami ta Silvana Angeli. E tema anual ta Intimidat ku Dios den e lugá sekreto. Mi ta yama mi pueblo for di aktuashon públiko pa un enkuentro privá. E seri semanal ta Transformashon i e palabra di awe ta Fruta. For di Galationan sinku, 22 pa 23 nos ta lesa, Pero e fruta di spiritu ta amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, mansedumbre i dominio propio. E palabra griego ta karpos. E nifikashon ta resultado òf produkto di algu ku ta biba i krese. Beibel ta papia di e fruta di spiritu den singular. Esaki ta indiká ku spiritu santu ta forma un karakter kompleto den nos ku ta manifestá su mes den diferente manera. Un palu bon ta konosí na su fruta. Di mes manera, intimidat ku Dios mester produsí fruta den nos bida. Transformashon berdadero no ta keda skondí paden di nos. Ku tempu, e ta kuminsá bira visibel den nos palabra, nos aktitut i den manera ku nos ta trata otro hende. Nos por papia tokante fe, lesa Beibel i partisipá den sirbishinan, pero e pregunta ta, Ki fruta hende ta mira den nos? Fruta no ta krese den un anochi so. E ta krese ora nos keda konektá ku Kristu i laga Spiritu Santu traha diariamente den nos kurason. Ora Spiritu Santu ta transformá nos, amor ta remplasá odio, pas pa preokupashon, pasenshi na lugá di falta di pasenshi, i dominio propio ta remplasá reakshon impulsivo. Ki akshon nos por tuma awe? Ki fruta spiritu santu ta produsí den mi? Den kua área mi mester laga e sigui transformá mi? Skohe un fruta di spiritu ku bo mester praktiká mas awe. Pidi spiritu santu pa yuda bo manifest'é den bo palabra, bo reakshon i bo trato ku otro hende. Hasi orashon aki ku mi. Señor, danki pa spiritu santu ku ta biba den mi. Transformá mi kurason i hasi mi bida produsí fruta ku ta onrá bo. Laga amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, masedumbre i dominio propio bira visibel den mi. Kita tur aktitut ku no ta representá bo i yuda mi keda konektá ku Kristu pa mi bida por reflehá Su karakter. Den nòmber di Hesus, amèn. Formashon berdadero ta produsí fruta. Laga hende mira Kristu den bo bida. Ami ta Silvana Angeli. Dios bendiciona bo y te mañan cu poder di Dios den otro mensahe di dia.